Poème 364. Le butor et la rêveuse. Au cœur des chaudes viscères, de son ventre où se terrent ses pulsions pléthoriques, incontrôlables et maléfiques, s'ouvre son désir de possession, trahi par d'inextinguibles émotions. Marée existentielle, en vagues démentielles, d'appétits vils et démoniaques, à chacune de mes nuits d'insomniaque, il tente d'exercer pleinement ses droits, se prenant à chaque fois pour un roi. Avec son invincible armada de galères qui le chassa jadis du monde solaire, il a cerné de fait mon refuge secret, intime et chaud, puis, par décret, affirmé net qu'il lui appartenait, en soudard que rien ne retenait. Pourfendeur des morales puritaines, il brandissait son sabre hors d'haleine, bien décidé à pénétrer mes terres inviolées par la puissance de leur fécondité tant auréolée. Il s'apprêtait dans ce but à briser mes lignes de défense, les écartant toutes deux, indifférents à l'ignominie de l'offense. Trop sûr de sa victoire, il a baissé sa garde. L'instant de me dresser, je bloquai toute entrée, le laissant estomaqué. Un raz de marée puissant, chargé de colères et de rage, allait le balayer, quand mon œil obligea le mal en lui à appareiller. Convaincu désormais, à sa mine défaite, qu'avec ma volonté, je pouvais tenir tête à ce butor prêt à conquérir par la force cet havre en moi, j'ai fait une entorse à mes peurs de femme. J'ai avancé d'un pas, imposant mes pensées. Vidé de toute substance, sa folie disparue, ses prérogatives abolies, j'ai transgressé ces machistes traditions et renversé les rôles portés par l'ambition, chevillé à mon corps de fendre sa carapace pour libérer son être coincé dans une impasse. Un soleil radieux se levait, au bout de la jetée, bien que je dormisse sans pouvoir m'arrêter. J'ai porté mon regard vers cet horizon infini où mon esprit errait, savourant en catimini mon sommeil profond et ce songe érotique qui heurtait mes pudibondes pratiques. Prostré sur une bitte, à rougir de honte de porter les stigmates, triste acompte d'une virilité déboussolée, il tremblait, affixé sur l'asphalte, près d'un remblai, la tête rasée d'un diable décapité, rongé par le regret de l'avoir tué lors de congés. Il reniait son barbare passé, ce qu'il avait alors été, cette mère ou mère qu'il avait plongé dans la brutalité, comme d'ailleurs aussi dans l'impiété. Libéré du joug, de valeurs inféodées à de guerrières conduites qui se jouent, des hommes et des femmes pour les réduire à de simples objets, anéanti par cette vérité, je lui ai pris le bras, mu par un projet. À marcher le long de chemins initiatiques, sous des cieux d'un bleu clair magnifique, nos cœurs ressuscités, à courir dans les bois, à gravir des montagnes, à traverser maintes fois des fleuves en crue, nous avons tant perdu le nord qu'au final,
Nos haines, effrois et préjugés sont morts. Alors, dans les couchants, rougeoyant sans trêve, de ces pays irréels qui n'existent qu'en mes rêves, j'ai vu son âme se purifier grâce au vent d'autant. J'ai vu son corps se détendre au cours du temps. J'ai vu son poing ne plus se lever, prêt à me caresser. J'ai même vu, tout attendri, ses mots ne plus m'agresser. Maintenant que la lame de son poignard n'étincelle plus, maintenant qu'il est délivré d'un aveuglement qui tue, maintenant qu'à mes côtés, il trouve dans le respect les prémices d'une tendresse, source d'intérieure paix, et, dans cet abandon, la voie royale pour discerner des étoiles, même sous la semelle de ses godillots, son humeur est toujours joviale. Jamais plus séparés, veillant à me prendre par la main, il attend mon accord pour m'aimer aujourd'hui ou demain. Habité par l'espoir, il ne déprime plus, comme jadis dans son coin, tant mes rires et paroles légués dès le matin. Je ne trébuche plus, loin de craindre nos virées le long des apics, tant son cran me rassure. Chaque soir, ému de nous rappeler qu'il fallut ces noirs désirs pour qu'enfin l'amour vint m'échoir. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 2 et le 4 janvier 2019.